Ку ҫурт ыттисенчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Кашни иртен-ҫӳрен кунта сӑн ӳкерттерме кӑмӑллать. Ҫак самантпа усӑ курса эпӗ те фото ҫаптарам. Ахӑртнех кунта пурӑнакансем пурнӑҫ илемне туяҫҫӗ. Атьӑр вӗсемпе паллашар. Кил хуҫисем кашни кирпӗчпе хӳмене илемлетсе сӑрланӑ. Пӳрт тӑрри, чӳрече янахӗ, хапха карта пӗтӗмпех эрешпе пуян. Юмах сӑнарӗсем килен-каяна хӑйсен асам тӗнчине йыхравлаҫҫӗ. Ахальтен мар халӑхра ҫак ҫурта республикӑри чи чакӑр тӗсли тесе йышӑннӑ. Ку тӗлӗнтермӗш Кӳкеҫ варринче вырнаҫнӑ. Николай Марков кил хуҫи хӑйсен умӗнче ялан ҫын хӗвӗшнине хӑнӑхнӑ. Тепӗр тесен кун йышши пӳрте ятарласа халӑха илӗртме туса лартнӑ пек. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫурта ҫынсене тӗлӗнтерме турӑр е хӑвӑра кӑмӑллаканни? Хама, хама кӑмӑллаканни пар. Ҫынсем чарӑнаҫҫӗ тӑтӑшах? Пӑхаҫ. Мӗн теҫ? А, пӗр приснимать туса кар. Ман тет арӑм сирӗн пек пӳрт тӑвасшӑн тет. Снимать мой ради тет. Юрать Ҫурт умӗпе ун таврашне Николай Маркович виҫӗ ҫулта пӗрре сӑрласа тӑрать. Тӑхӑрвуннӑ урлӑ каҫнине пӑхмасӑр, никама шанмасӑр ку ӗҫе хӑй тӗллӗнех тӑвать. Тӗссем хӗвел ҫинче ан шупкаччӑр тесе ахаль сӑрӑпа мар, автоэмальпе усӑ курать, уҫса парать вӑл вӑрттӑнлӑхне. Пӗлтӗр ҫеҫ эрешсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Капмар та хӑтлӑ кил-ҫурт инҫетрен тетте пек курӑнса ларать. Урамран кил хуҫи пӳрте кӗме чӗнчӗ. Ҫав самантра мӑшӑрӗ Зинаида Громова тӗпелте хуҫаланатчӗ. Халь мӗн? Ҫӳне пуҫтарса пӗтертӗм-ха, вӑл мӗн чул ҫу тухать? Тӑвар сыпмалӑха апачӗ ҫинӗ. Яшкине Зинаида Анисимовна хӑйсем ӳстернӗ чӑх какайӗнчен пӗҫернӗ. Ҫулӗсене пӑхмасӑр пахча ҫимӗҫ те, аш-какай та ҫителӗклӗ хатӗрлет мӑшӑр. Питӗ пысӑк апасам тӑватшар кило туртаҫҫӗ. Тӑватшар кило ытла тарҫӑ. Пӗр чӗпӗте чирлемен килмен веҫех пурӑнчӗҫ. Ултӑ штук племянниксене патӑм, ыттине 28 штукне хамӑр морозильниксене тултарса лартса та Хӗллин-ҫӑвӗн пурӑнатпӑрччӗ. Пенсие тухнӑранпа выльӑх-чӗрлӗх усрамасӑр ларман, тет 85 ҫулти Зинаида Анисимовна. Ӗнепе сыснасем те пулнӑ, ҫавӑнпа пӗрлех темӗн тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк усраса пӑхнӑ. Хур, хура кӑвакал тата нарт-нарт, шур мулар текеннисене ӗрчетнӗ. Пӗр-икӗ ҫул тата кӑркка усрарӑм. Кӑрккине пусма питӗ йывӑр. Мӗне? Карен халь те пӗр-икӗ ҫул троллер усрарӑм. Эсир килти какая эппин шанатӑр. Килти какайпах пурӑннӑ. Килти какайпах. Сысна усранӑ малтан. Малтан халь сысна усраманни пӗр-ик-виҫ ҫул анчах наяннӑ. Магазинтине шанмастӑр эппин? Магазинтан илсе ҫисех кайман. Ма? Мӗне хамӑр тунӑ та. Хамӑр тунӑ та ӑшне. Ватӑ тесе ӳркенсе лармаҫҫӗ вӗсем. Николай Маркович Етӗрне районӗнчи Муляк ялӗнче ҫуралнӑ. Зинаида Анисимовна Элӗк тӑрӑхӗнчи Шӗмшешрен. Иккӗшӗн те ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсене лекнӗ. Ашшӗсем фронта тухса кайнӑ хыҫҫӑн ахаль те ҫӑмӑл пурӑнман амӑшӗсемпе ачисем ҫине пӗтӗм йывӑр ӗҫ тиеннӗ. 42-мӗш ҫулта эп шкултан килтӗм те сентябрь пӗтнӗ чухне или октябрь пуҫламӑшӗнче Апи калать, сана, тет, председатель пыма калар, тет, правленине, тет. Эп карӑм халь, председатель калать мана, Коль, тет, вон два ҫулта халь, тет, сан ҫемья тӑрантармалла, тет. Если эс ферма кӗрсе ӗҫлесен ӗҫкон пулать, тет, ферма кӗрсе ӗҫлемесен эсӗр, тет, выҫҫа вилетӗр. Виҫ ача маннан кӗҫӗнни. Сан ҫемье тӑрантарма, вунтӑват ҫулта уже ҫемье тӑрантармалла тет. Но эп вара ӗҫлеме пуҫларӑм фермӑра. 45 ҫулта хӗр ачасем килчӗҫ, эп фермӑра ӗҫлеп, за фермой. Вара мана фермӑран кӑларчӗҫ. Те конюха кӗртрӗҫ. Ачалӑха аса илес пулсан пирӗн ати вӑрҫӑ тухсассӑнах сакӑр кунтанах илсе кайнӑ. Вот мӗне вӑл вилессине пӗлсех кайнӑ пуль ӗнтӗ. Мӗне мӗн пӗр пӗр мӑйӑх ҫӑнӑх илсе парса хӑварнӑ та вӑл. И мӗн ачасене хам ҫупӑҫсене сутса ҫитар тесе хӑварнӑ. Вот каялла ҫулталӑкранах вилнӗ хочӗ килчӗ. Вӑрҫӑ чухне мӗн апи. Пирӗн мӗн лашапа ӗҫленӗ, тырсене ҫейлкӑпа акнӑ. Мана тӑратса хӑваратчӗ те вӑл. Эп чӳрече ани ҫине пуҫа хурса мӗн вара мӗн апат илмешкӗн чан ҫапаҫҫӗ. Чан ҫапсассӑн вара эп тӑрса ӗнесене ярап. Ӗнесене суса хӑваратчӗ вӑл. Ӗнесене ярап, апат илме каяп, апат илсе апия ҫитарма каяттӑмччӗ. Ферма. Уя. Уя ҫитарма каятчӗ. Карен вӑл сӳресем сӳретчӗ вӑл мӗне лашапах мӗн туса ӗҫлесе. Вара эп мана тоже ҫамрӑклах Эп тӑватӑ класс анчах вӗреннӗ, мана ҫамрӑклах вара сӳре сӳрме вӗрентрӗ, колхозра сӳре сӳрсе эпӗ уже лашасем тытма пуҫларӑм. Вӑрҫӑ пӗтсен Николай Марковича тата тепӗр 50 ытла чӑвашпа пӗрле Челябинск облаҫне ФЗОна вӗренме янӑ. Ун чухне ҫӗршыв экономикине чӗртме ҫамрӑксене салтака илсе каяс вырӑнне пысӑк предприятисене ӗҫлеме ӑсатнӑ. Анчах унтан тарса килнӗрен суд туса каялла трактор заводне ҫулталӑклӑха тимӗр шӑратма ячӗҫ, аса илет вӑл. Ун хыҫҫӑн тата тепӗр виҫӗ ҫул Ленинград облаҫӗнче хӗсметре пулнӑ, стройбатра лаша пӑхнӑ. Кайран тӑван яла таврӑнсан ҫӗвӗ цехне ӗҫе вырнаҫнӑ. Советскинче унта район пӗтерчӗ шал ҫиччӗмӗш ҫулта. Унта швейный уҫрӗҫ. Ну, эпир пӗр Вун ача унта ӗҫлеме пуҫларӑм ӗнтӗ. Вара улттӑшӗ пӑрахрӗҫ, пулмарӗ вӗсенчен. Тӑваттӑн юлтӑмӑр эпир. Карана ку пычӗ, ку ик ҫултан ку пычӗ ӗнтӗ, куна вӗрентрӗм ӗҫлеме. Эп уже вӗренсе ҫитсе унччен. 18 ҫул ӗҫлерӗм эп унта. Эп арҫын Ҫи-пуҫсене пальтосам, костюмсам веҫех ӗҫленӗ эп. Ачалах колхоз ӗҫне кӳлӗннӗ Зинаида Анисимовна ҫӗвӗ цехне ӑнсӑртран тенӗ пек вырнаҫнӑ. 25 ҫула ҫитиччен вӑл хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Ҫавах ҫи-пуҫ тума ҫав тери кӑмӑлланӑ. Конюшнине лаша тӑварма карнӑ та, мӗн, кӗркунне октябрьнинче вӑл Мӗн, а ку мӗн, унта тӗрӗ артель пурччӗ тата. Тӗрӗ артель хӗлне хамӑр ялсенех летний пиншак ҫӗлесе панӑ вӑл. Летний пиншак ҫӗлесе панӑ та ҫана эх конюшнине хӗрарӑмсем пуҫтарӑннӑ та пӑхаҫҫӗ летний пиншакне. Мӗне, эп калӑп, ӑста ҫӗлетрӗн куна теп, пирӗн ялта тепӗр ялӗнче ҫӗнӗ ушкӑн Унтри пурччӗ. Ҫав унти ӗҫлесе панӑ пуль тесе кӑшта ӗҫлеттернӗ ӗнтӗ. Советскинче, Швейнинче тет. А унта ӗҫлеме илеҫҫӗ-ши тет теп ӗнтӗ. Мӗн илеҫҫӗ пуль пырса пӑх тет. А эпӗ мӗн кӑнтӑрлахи лаша тӑварсассӑн ҫакӑн пек кофтӑсам ӗҫлеттӗмччӗ машин пулса та. Мӗне хӗрсем мӗне мӗн тусан ах кӑнтӑрлахи лашасам каннӑ чухне Ну, ҫуртӑмӑр теҫҫӗ. Эп нихҫан та ҫурман, только мӗн те пулин ӗҫлесе. Кофтӑсем, темскерсем. Ҫӗвӗ ӗҫлес килнӗ майпе ҫанта мӗн кайса пӑхрӑм, авия каларӑм та, ҫанта Советскинче швейный пур тет, кайса пӑхас мар-и тет. Кайса пӑх, кайса пӑх тер. Карӑм та мана тӳрех ӗҫе илчӗҫ. Аку мана питӗ нумай пулӑшрӗ ӗнтӗ, вӑл тувиманнисене туса пачӗ, ҫавӑн пек. Вот ҫампа паллашса карӑмӑр пуль. Мӑшӑр паллашнӑранпа 65 ҫул иртрӗ. Ҫак хушӑра тем те пулнӑ. Ӗҫ те улӑштарнӑ, пӗри ялта, тепри хулара та пурӑнса пӑхнӑ. 79-мӗш ҫулта вӗсем Кӳкеҫре кивӗ ҫурт туянса ҫӗнни тума пуҫланӑ. Купалама тата стенасене якатма ҫеҫ ҫынсене чӗнсе илнӗ. Ыйтине хамӑр вӑйпа тунӑ, теҫҫӗ кил хуҫисем. Пӳрт тӑррине витсе урайне сарнӑ, чӳрече алӑк каснӑ. Пӗтӗмпех иккӗшӗ ӗҫленӗ. Хӑма валли вӑрманта йывӑҫ йӑвантарни те, хут талонсемпе кирпӗч туянма кайни те манӑҫман. Брежнев тапхӑрӗнче тунӑ ҫуртра паянхи кун та ертӳҫӗ сӑнарне типтерлӗ упраҫҫӗ. Килне хӑйсене килӗшнӗ пек хӑтлӑх кӳрсе илемлетнӗ. 40 ҫул каялла ҫак ӳкерчӗксене тутарма Николай Маркович ятарласа ӳнерҫӗсене чӗнсе илнӗ. Ку картинсене Огонек ҫырӑнсаччӗ. Унта картинсем, ҫакнашкал картинсем пулса, эп вӗсене татса юлса, ман шухӑш картин давно пулса музейсене кӗрсе курса та. Вот вара кунта Шупашкара виҫӗ художник килнӗччӗ. Праздник печи оформить тума. Ҫасампа калаҫрӑм эп. Килчӗҫ кунта. Карчӑк арӑм те калать. Мӗнке тутаран, Коль, тет. Ҫара котлӑм, эп сана, тет, ҫара котлӑ марасам тутарап, тет. Художниксен хвалар тосыгар, тет, тохрӑҫҫӗ карӗҫ. Эп ӑна калап, если мана картин э, тутармастӑн та кӗтеп, уйӑрлап саннан деп. Но, тет, тутар, мӗн тутарас килет, тутар, тет. Вара карӑм килмест, хӑй кайса килет, уйрӑласран хӑрарӗ. Ку пӗрремӗш картине вӑл малтан тусассӑн. Картине туса пӗтерчӗ те питӗ лайӑх пек туйӑнать. Малтан вӑрҫӑнтӑр Малтан тунӑ чухне мӗн лайӑх мар пек ҫара мар, мӗн тума пӳртре кирлӗ тесе вӑрҫма пуҫларӑм та. Вара тухса хӑваласа кӑларса ятӑм темелле ӗнтӗ. Карин лайӑх пек туйӑнчӗ. Мӗне обойран лучше пек туйӑнать халь. Хамӑр вилсессӗн обой ҫыпӑҫтарсан лартсӑрех анчах тепӗр. Хӑнасем килсессӗн мӗнле хаклаҫ, мӗнле йышӑнаҫ? Ну, лайӑх теҫҫӗ. Хӑнасем лайӑх теҫҫӗ, аха. Килӗштереҫҫӗ кун пеккине курман ниҫта та теҫҫӗ. Э, московский корреспондент сам килсе ҫним ӳкерчӗҫ ӗнтӗ пир. Такие в квартирах Нигде не видали такие большие картины здесь. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ӳнерҫӗсем вунсакӑр картина ӑсталаса хӑварнӑ. Рубенс тата Рембрандт ӗҫӗсенчи евӗр хӗрарӑмсемпе пӗрлех юмахри сӑнарсене те калӑпланӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех Николай Маркович кӑмӑлне каякан календарьсемпе сӑнӳкерчӗксем пуҫтарать. Ҫивиттипе алшӑллисене те хӑйне килӗшнисене ҫеҫ туянать. Ну, интересно. Ахаль он ночной кӑтартаҫ терӗ кӑтартап-ха телевизорпа. Эсӗ хальхи каналсем пӑхатӑр-и? А? Хальхи каналсем пӑхатӑр. Пинте сахӑр тӳлесе пӑхап, карчӑк ятлаҫать те вот. Зинаида Анисимовна хӗрарӑм йӑлипе вӑрҫма пуҫласан арӑм кӑмӑлне ҫавӑрма-тӗр Николай Маркович кӗвӗ калама пуҫлать. Унӑн тӑватӑ купӑс, кашни хӑйне майлӑ сас кӑларать. Ҫамрӑк чухне гармонист ялти пӗрремӗш каччӑ шутланнӑ, нихӑш уяв та унсӑр иртмен. Халӗ тунсӑх пуссан ҫеҫ аллине купӑс тытать. Мӑшӑрӗ хавасланма пӗлнине Зинаида Анисимовна хӑнӑхса ҫитнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ҫапла пурнӑҫ ҫине пӗр-пӗрин куҫӗпе пӑхма вӗренеҫҫӗ. Упӑшки йывӑрлӑхсене ансат парӑнтарма пулӑшать. Арӑмӗ ытлашши ҫӑмӑлттайланни тӳнтер килсе тухма пултарнине аса илтерсе тӑрать. Салху шухӑшсене сирмелли май тупатех Николай Маркович. Иртнӗ ҫулсенче калӑпӑр килӗ умӗнче юртан Хӗл Мучи калӑпласа, купӑс каласа йӑпаннӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ, ӗмӗрӗпе тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хунӑ мӑшӑр ватлӑх ҫулӗсенче те алӑ усса ларма пултараймасть. Вунвиҫ ҫултах Окучник ӗнтӗ суха пуҫ тытса. Халь кӑҫал тӑхӑрвуник ҫулхи старик килтине хамах окучник ӗнтӗ суха пуҫ тытрӑм килтине. Йӑран ҫыртӑр. Картошка лартма. Суха пуҫпа лартап пӗр картошка, паранг. Вот ҫынсене тыттарап, то кокӑр-макӑр тӑваҫ, то ансӑр тӑваҫ кассине. Эс тет ватлаша ӗмӗрпе суха пуҫ тытнӑ, тыт хӑва теҫҫӗ, все вара хамах. Выртса пурӑнмас эп. Пахчара ӗҫлеп, шӑварап, ҫӗрне касап. Выртса пурӑнсан одеми пулам, вот деп халь туясӑрах одап. Наянланса выртман. Ҫынсам та мӗне, ӗҫлекен ҫынсам теҫҫӗ пире. Ӗҫлекен ҫынсам теҫҫӗ. Хитре пӳрт теҫ. Хитре пӳрт теҫҫӗ, ӗҫлекен ҫынсам теҫҫӗ. Мӗн халь те курсассӑн халь те ӗҫлетни теҫ вара ыйтаҫҫӗ. Ӗҫлесен те ӗҫлесе, ӗҫлемесӗр пурӑнман. Чир-чӗр ҫыпӑҫмасӑр пулмасть теҫҫӗ Зинаида Громовӑпа Николай Марков. Ҫавах ҫулӗсене пӑхмасӑр вӗсем ҫамрӑк чухнехи пек хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ. Шӑпах ҫакӑ вӗсене телейлӗ пулма, тата кашни кунпа киленсе пурӑнма пулӑшать.